can't stop, stop, won't stop, won't stop, can't stop. Hello, tere tulemast, täna on meil külaline just sellepärast, et me oleme hetkel puhkusel ära ja sellest tulenevalt meie ei suutnud teile tegelikult vlogi teha. Therefore all the zooms, sest et meil on täna väga põnev challenge teile. Me ei ole 100 aasta challenge teile. Tegelikult on tore, sest et tänane vlog, et me ostame ära, on kohe sponsoreeritud ja Coca-Cola poolt. Liina räägib täpsemalt, mis me tegema hakkame siit. Vaadake, kuna te teate, et Coca-Cola on siis selline vahva stories, ehk siis nende purkide ja pudelite peal on siis Sõnad, just nimelt, see oli väga hea, ma ei tea, mida ma tegin siin, on siis need sõnad. Mina käisin kunagi ammu aega tagasi, maikuus Sky Plusis ja mul pandis sellist hästi toredat challenge'it tegema. Oli aega, teatud arv sekundeid. Siis mõelda välja laul, kus on see sõna, mis mul on ette antud sees. Ja loomulikult sa ei saanud sellega hakkama. Olime reaalne piinlikus olukorda, thank you so much, Sky Plus. Mõelda välja võtma, ting, ting, ting. Ja siin on Marti. Mis sa teed siis? Ja mis sinu tunnus see ting-ting on? Kvak-kvak! Alustame või? Jaa! Ootakas! Vau, vau! See on esimene sõna! Summertime sadness! Kvak-kvak-kvak! Summertime sadness! Ting-ting-ting! Aga kui sa seda selle? Ma ei tea, mis? I got that summertime sadness! No vaata, näed, palun! Here is a coke for you. Nii, järgmine, ma loodan, et ma saan käe, ma tõksin, et tõesti väga palavaks läheb. Kõik mõtled, ma olen valinud väga palava päeva, millal filmida. Kaks, üks. I'm just a TV. Teenage dream! Aga... Kuidas? Oh my god, oota. I'm just a teenage dirtbag baby. Elja. Baby with me. Wanna... Ma laulan nii valesti, et me ei saa copyrighti mitte mingil juhul. Nii, meil on väga tasalaginne võistlus, et kelle on 1-1. Nii et vaatame, kuidas meil edasi läheb. Kokkuses. Kvak-kvak! Oota, sa võistu teeme. Jaa, see on lihtsalt nii vaikselt. Kurat! Mul et... Ei! See on vastupidi. See on jaa, mul tuli ka, sest see on just... Aga vaet ei ole, sest see on teistpidi ka. If I were your girlfriend, you'll never let you go. On teistpidi ka või? Jaa, sest et see üks tüdruk tegi, vaata. If I was your girlfriend, I'd drive you up the wall. Mõned variantid teil siin, kus lauludes on sõnad girlfriend sees. Hey, hey, you, you, I don't like your girlfriend. You know it's not a secret. Teine asi, see viimane vaatas Ariana Grande on see. You are my boyfriend, boyfriend, I ain't your girlfriend, girlfriend. This is a breakup with your girlfriend. Don't you wish your girlfriend was hurt like me. Jaa. Muidugi, come on, see on meie ajastu laulud. See seda indise. I feel offended. I know that song too. See on see kuf ajas mind see segadusse. Kuf. Meil on veel. Ting ting. Ting ting. The sex is on fire! Miks mulle ei olnud see meelda? Sex is on fire! Kus on? Sex is on fire. Mõned stiili näited veel, kus on fire sees. I see fire inside of mountains. Ei, Sherani laul. Poleks nii väärä see tuli. If I told you this was only gonna hurt. If I want you that the fire's gone. Ulla, see nii näeb meil järgmine sõna. Näevad katata igakord silmad kinni, see on nii naljad. I'm seeing... Yes. I'm singing in the rain. See on mingis Frank Sinatra lugu. I'm singing in the rain. Aga järgmised näitad sellest on sellised. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. Then we start to dance and I'm singing like, girl, you know I want your love. No love is handmade for somebody like you. Is this something to them? Ja näiteks ting ting ting, all of me sang ka. That worst distraction, my rhythm and blues. And I'm singing, it's ringing my head. Ja tehniliselt meil on praegu siis juba päris hästi läinud. Ütleme nii, et meil on üks, on boonus veel. Aga sellega tuleb ainult üks asi meelde. Ja ma tean ka ainult ühte fraasi. Ma ei ole seda laulu kunagi kuulnud. Ma tean ainult ühte fraasi sellest. Ma olen seda laulu mitte kunagi kuulnud. Võimalik! 3, 2, 1 ja... Mul ei tule meelda. I'm a be like. Mul on nagu mingi... Tuli meelda või? Be like a virgin. Hey!
Just like a very first time. No. Mulle punkti. Sina reaalselt teed seda täiesti random hetkedel. Kuidas sulle ei tule meelde see? Sest aru, Martti teine kord istub arvuti taga ja siis tal on nagu teatud laulud, mida ta nagu täiesti random hetkedel hakkab laulma. Ära hakka enne laulma, las ta annab natuke vihjeid, äkki ma arvan isegi ära. Tean seda laulu raudselt. Minu elu on nagu... My life be like... Quack, quack! My life be like... Ja me lõpetame viigiga või? Yes, veri näe, sõbralik värk, keegi ei saagi peksa. See on meie ajalugu. See sest, et olte kommentaarides märku, kumb päriselt tubli ma leia. Järgmisel nädalal oleme tagasi oma tavalise vlogiga. Kui sa tunned, et tahad Merifikut veel rohkem pinnata, minna tema kanalisse ja kirjutada viimase video alla, miks sul uut videot juba pole, kui juba pole siiamaani tulnud, sest tal on 2 nädalat aega, et selle vahepeal üks video valmistada. Ta isegi vlogis mu singli reliisi pidu. Olen ma right. Ja ta ei ole seda üles pannud, ma ütlen bad friend. Äkki me peaks rematchi tegema. Jaa, kunagi. Coca-Cola, sponsoreeri meid uuesti, siis me teeme uuesti rematchi. Ta vaikka. Bye! Üks asi, mis me tahaksime veel selle lõppu lisada, on see, et hetkel veel kuni 31. augustini on võimalik võita endale elektrilisi jalgrattaid. Brum brum, minna hardcore tahaks ka seda rata. Siin on selline nüükene QR kood, mida sa siis seal Coca-Cola appis saad igal pool. Paneme selle logo korra veel uuesti ka, see on selline app, seal alla tõmbad ja skännid neid erinevaid QR koode või paned endal manuaalselt sinna neid koode sisse, siis sa kogud erinevaid münte ja kalliskivisid. Ja nende eest sul on võimalus võita siis endale brum brum elektriline jalgratas. Nautige teie ka siis viimast hetke suvest. Bye! Te võite minu videosse tulla. Võime küll tulla, kui me jõuame.